Le vent souffle fort, les nuages arrivent vite. Encore un effort et j'y serai. C'est après avoir compris que la ville ne nous protégerait plus que nous avons décidé de partir. Ce jour-là, nous passons devant des vitrines de magasins fermés pour cause d'inventaire. Je regarde en haut, en bas. Je ne vois aucune différence entre le haut et le bas. Nous parlons pour nous réchauffer. Je comprends qu'il faut vraiment que l'effort cesse, qu'il faut que nous arrivions à destination, que nous ne tiendrons pas longtemps encore. Intérieur, jour. Il ouvre les yeux et regarde. Il regarde d'abord en direction de la porte restée fermée. Regarde ensuite le pied du lit. Couverture boule, vêtements épars dégueulant du lit sur le sol. Regarde le coussin à côté. Creux, pli, vide, seul, personne à côté. Regarde au pied du lit encore. Ses vêtements, seulement les siens qui dégueulent. Il regarde encore la porte, restée ouverte. Il ferme les yeux, les siens. Sa tête épouse le creux sans sa tête, le creux du coussin sans sa tête. Derrière ses paupières, peu ou pas de couleur. Les yeux fermés, il regarde. Regarde la porte restée fermée, regarde le pied du lit, les vêtements épars, les petites formes sous la couette, regarde à côté de lui. Tu as bien dormi ? Se réveille. Bâle, ouvre lentement ses yeux, les siens, regarde lui, le regarde. Bien, oui, bien. Je te prépare quelque chose. Il se lève, debout, regarde autour, ouvre ses yeux, seul, à nouveau. So tell me the body.
Bon. Alors, je te dis que le jour serait à nouveau entier. Alors, je vis que les choses étaient entendues, que si l'on voulait vraiment en parler à nouveau, il suffirait d'un petit effort musculaire. Tu sais, l'énergie à déployer est raisonnable. Intérieur, nuit. Je ne danserai pas. La matière se vole. Il y a un préalable à toute action de nature motrice. Se lever, s'asseoir, se tourner, se pencher, lever, poser, attendre aussi. Là, je ne danserai pas. Je ne relève pas. Je ne danserai pas. Coller à l'action. Presser, poser, tendre. Réflexe sollicité pour éviter la chute hors. Liquide. Liquide. Liquide, boire, ça coule, goût amer agréable, je bouge, je fume, mon extérieur, jour, mon fou son or, poisson fou, envolé au front de non, envolé quand même, sont là pour ça, la chair c'est ça, la chair c'est fait pour ça, la chair pour se faire éclater sur le champ pour que ça se voit. La chair qui s'étale rouge autour, que la chair s'étale bien rouge autour, ça se voit, ça se voit bien, comme ça se voit bien, la chair rouge, faut bien l'éclater, et il en faut plus encore, il en faut plus, c'est complémentaire, la chair c'est complémentaire à l'herbe dans le champ, le rouge de la chair c'est complémentaire du vert de l'herbe du champ, c'est pas pour rien si c'est complémentaire à la chair c'est complémentaire à l'herbe, tu prends de la chair, tu l'étales sur l'herbe et c'est beau. C'est beau à regarder comment c'est complémentaire en fait, comment c'est bien là où ça doit être, comment c'est bien à sa place. Alors j'en mets plus encore, envoyez-les par bateau, envoyez-les par avion, catapultez-les direct s'il le faut, envoyez-les à pied s'il le faut, qu'ils marchent et qu'ils s'éclatent après qu'ils étalent leur chair directe comme ça, après qu'ils attendent pas que ceux d'en face s'en chargent, c'est pas la peine, y a rien à défendre, en fait y a rien à défendre, je m'en fous, il faut que ça se voit, après ça s'oublie, si c'est pas bien rouge, complémentaire, on s'en rappellera pas pour que ça reste bien dans l'image, en technicolor, faut que l'image soit saturée, sinon on oublie, on oubliera, de toute façon on oublie, mais faut marquer le coup, je suis payé pour ça, après tout, pour que les coups marquent, pour qu'on voit bien tout en couleur, bien saturé, bien technicolor, pas les détails on s'en fout, l'image va pas être nette, au contraire, plus ça sera pourri, technicolor, plus ça restera dans les têtes en technicolor, plus ça restera, moins on saura ce que c'est, plus ça restera dans les têtes, moins on arrivera à voir ce que c'est en détail, mieux ce sera en technicolor dans les têtes. Je veux de la couleur, je peins les champs, je peins sur les champs avec la chair, avec de la chair, avec la tienne, s'il faut, s'il y en a plus, je t'envoie toi te catapulte pour que tu t'éclates, bien, en corolle, technicolor, bien, étalé, la chair bien rouge, la chair en technicolor, bien rouge autour de toi, ta chair, on s'en fout du détail de toi, qui t'aime, on s'en fout, si tu fais de la belle couleur, c'est le principal qu'on te voit faire de la belle couleur autour de toi, avec ta chair à toi, moi, je peins les champs verts de ta complémentaire avec ce que je peux, comme je peux, je peins, je décide d'où on la met la couleur, de comment on l'étale, on s'arrange avec ceux d'en face pour que ça fasse du bruit. En technicolor, voilà, du bruit bien rouge, cher, du bruit qui se voit de loin, comme ça, ça reste dans les têtes, comme ça, on n'oubliera pas, comme ça, jusqu'à la prochaine fois que ça pleure aussi, un peu, que ça coule, tu coins des yeux, que ça coule, que ça s'arrête pas, d'aussitôt de couler, que ça coule tout le temps, qu'il n'y ait plus d'air autour, tout autour de leur tête, mais de l'eau bien salée autour de leur tête à eux et qu'ils apprennent à nager dedans,
qu'ils apprennent qu'il faudra toujours qu'ils nagent dedans, qu'il n'y a plus de bord, de toute façon plus de bord autour, tout autour, que de l'eau salée. Jour, je marche. Je ne suis pas sûr de la direction à prendre. J'hésite entre m'enfourner direct dans un métro. Un homme me suit, puis deux, puis une foule. Nous marchons tous dans la même direction, vers l'eau, le jour et l'eau. Le haut des bâtiments est invisible dans un brouillard aveuglant. Une sorte de ville dont le niveau serait descendu. Le plafond est plus bas que d'habitude. Bâtiment rongé par cette masse. Là. Intérieur, nuit. Non, là, ici. Coude. Là, appuyé. Encore appuyé. Mal. Encore mal. Là, ici, appuyé dessus, ça fait penser à une autre douleur. Appuyer là encore fait penser à autre chose, une autre douleur pour remplacer la latente douleur, latente là sur le coude droit, je touche mon coude droit, bloque mon bras entre mes jambes, coude dans l'air, l'air qui me regarde de droite dans les yeux et me dit je te fais mal, hein, t'as mal, hein. Je te prends la tête, moi, le coude sans rien faire, je te regarde. Je te prends la tête droite devant moi, je te prends la tête de la tienne. Seulement en te regardant, toi, j'articule, moi, coude. J'articule mal, j'articule vraiment mal, je sais pas parler, mais je te fais mal. Tu veux te débarrasser de moi. Je sais que tu veux te débarrasser de moi, moi, le coude droit, l'articulation de ton coude droit, moi, tu veux te débarrasser de moi. Alors tu m'appuies dessus pour me faire mal, pour me dire d'arrêter de te faire mal, que plus je te ferai mal, plus tu me feras mal. On est parti sur de mauvaises bases. On est parti sur de mauvaises bases, tous les deux. Très mauvaises, jamais on a su s'entendre. Tu m'as maltraité aussi, il faut dire. Tu m'as déchiré, cassé, frappé. J'ai pris des coups plein la gueule, je te les rends là en te faisant mal. Et tu veux te débarrasser de moi, je le sais. Ça va du haut de ma conscience que j'ai pas, mais que tu me donnes en me laissant te parler de toute ta part de conscience. Que tu moques droit à moi, ton coup droit, je te gueule au visage qu'il faut en finir. Tu finiras avec moi, j'en suis sûr, on finira ensemble. Tu ne te débarrasseras pas de moi aussi facilement, non, ça prendra tout le temps qu'il faut, tout le temps qu'il faut. Je te ferai mal aussi longtemps que tu resteras capable de comprendre la douleur. Appuyez plus fort, il va s'arrêter de nous parler en plus. Il va arrêter de me parler en plus, il me parle en second de coup de coude. Merde, je l'arrache avec tes dents, je l'arrache avec la chaise, je l'arrache avec la chaise en bois du salon, la chaise en bois, je passe mon bras devant, je me débarrasse du coude, la main est contre, oh, je l'aime bien, moi, la main, mais elle est mal placée, c'est tout. Je voulais rien faire à la main, mais elle est mal placée, c'est tout. Elle ne veut pas être du mauvais côté de ce con de coude droit. Alors elle passe, mon Dieu, elle est là en fait. Et elle prendra pour l'autre con de coude, elle prendra en même temps que lui. Je l'aurai, je passe mon bras entre deux barreaux de la chaise du salon. Et je le bloque, et de tout mon poids, de toutes mes forces, je le fracasse. Je le casse en mille petits morceaux, il ne pourra plus me parler comme ça, il ne pourra plus rien dire, etc. Comme ça, il va se taire. Comme ça, il ne pourra plus jamais. Comme ça, il va se taire. De toute sa bouche, de con de coude, il va se taire. Il va fermer sa gueule de merde, ce con de coude. Je te fracasse, je l'arrache entre les barreaux de la chaise, du salon, dans le salon, au milieu du salon. Je fais ça au milieu pour qu'il voit ce gros dégueulasse. Qu'il voit comment il tâche tout sur son passage, ce con de coude. Qu'il voit comment il est sale, comment il est sale, ce con de coude. Comment il ne sait même pas être propre là, ce con de coude, je vais l'arracher, je l'arracherai avec les dents, ce con de coude, avec les dents, s'il le faut qu'il sente les mailles blancs lui rentrer dans sa chair, de con de coude, dans son os, ce con de coude, pour finir de tout détacher le reste de ce qui reste et qui pend. Du con de coude qui pend comme ça, ballant, je vais te faire oublier que je t'ai prêté une conscience, pauvre con. Je t'ai prêté une conscience et voilà ce que t'en fais, con de coude, ce que tu fais de ce cadeau. Compte de coude, t'en fais du mal, tu me fais du mal. On est parti sur de mauvaises bases, compte de coude, maintenant c'est trop tard, il n'y a plus le choix, c'est trop tard. Compte de coude, je t'arrache, tu vas y passer et moi je vais saigner tout ce que je peux, me sortir tout le sang qu'on a partagé. Je vais me vider de tout mon sang, le regarder couler vite, puis de plus en plus doucement. Ma tête ne me suivra plus et ce sera de plus en plus doucement, de plus en plus doux, en fait plus doux.
De plus en plus, je vais regarder couler et attendre que ça passe, satisfait que par terre, en mille morceaux, mélangés à des bouts de mes dents, mélangés au sang, on te reconnaisse plus, compte de coups, on te regarde, on sait plus qui tu es, t'es plus rien, un tas par terre tombé, pomme par terre au sol, et moi je te regarde, et moi je sais qui tu es encore, je te nie, je t'enlève ta conscience d'être, compte de coups, je t'arrache, tu meurs, par terre, dans l'autre, sans compte de coups, et moi, avec. Extérieur, jour. L'arrivée fut rapide. L'eau bouge devant nous. Une ligne se forme, une masse encore informe s'avance dans l'eau. Nous sommes nombreux. Je n'arrive pas à compter, mais j'essaie quand même. Je ne sais pas ce qui nous pousse à avancer. Une masse dans l'autre. Un enchevêtrement de densité. Ma densité dans l'eau. Ma densité qui pousse l'eau, repousse l'eau autour de moi. Je m'enfonce. Intérieur, nuit. Ma maison. Je suis dans ma maison. Je ne la reconnais pas vraiment, en fait. Pas. Je la regarde et comprends de moins en moins pourquoi ça bouge comme ça. Pourquoi ça bouge comme ça? Moi, je regarde ça comme ça, bouger comme ça, autour, tout autour comme ça, et c'est fou que ça bouge, cette putain de télé fait tout bouger comme ça. Et moi, je reste tranquille là, comme ça, au milieu de là, et j'attends. Et c'est fou ce que j'attends, j'ai beau le dire, mais j'attends toujours, j'attends que ça s'arrête un peu, que ça s'arrête de bouger autour, tout autour, mais là, ça continue. J'attends l'avenir, et j'attends le moment où ça s'arrête, mais c'est fou ce que je bouge pas, ce que je bouge absolument pas comme ça, je bouge pas, j'attends planter au milieu comme ça, et la lumière est une nuit, je bouge pas, ça bouge, la lumière nuit. Je me dis la lumière brûle autour de moi et ça bouge encore. Et moins je bouge, moins plus je me concentre sur les choses autour, plus ça bouge quand même. J'essaie de me concentrer pour que ça bouge plus comme ça, que ça bouge plus autour, que ça bouge plus, que j'ai le temps de savoir, de comprendre où je suis. Putain, je reconnais rien, putain, laissez-moi le temps de voir quand même, que j'ai le temps de reconnaître au moins ça bouge. Je veux dire, au moins ça bouge autour. Putain, qu'est-ce que ça bouge? Je suis pas seul du tout là, je bouge pas, mais je suis pas seul, je suis coincé en fait. Putain, je suis coincé au milieu, putain. Comment je sais que c'est le milieu, putain? Comment je sais ça, moi? Je suis coincé au milieu, je reconnais rien, putain, ça bouge tellement. Faut dire quand même que ça bouge et que je suis vraiment pas seul au milieu, je suis au centre, en plus, à égale distance de toutes les issues possibles. Je sais que je pourrais pas rester comme ça longtemps, putain. Je m'épuise, putain, avec ce monde autour, putain, qui me prend l'air à moi, qui me prend tout l'air autour de ma tête. Il est aspiré, putain, d'aspirateur autour de ma tête. Plus je reste, moins je peux bouger. Putain, tant que ça bouge autour, je ne peux pas bouger, rien faire. Rien, j'ai plus qu'à attendre. Si j'arrive à rester comme ça, putain, comme ça, à tenir mon souffle, putain, à pas bouger du tout, ce bruit, putain, je comprends rien, parle, mais je comprends rien autour de ma tête, il y a des bruits, les lumières font du bruit, mais je comprends rien. Je suis dans ma maison pour penser celle-là, pas seul, et ça parle comme ça, je ne peux pas faire autrement, tout le temps, ça parle, et je comprends rien, mais alors rien du tout, putain, parce que ça parle autour de ma tête, ça respire en même temps, l'air autour de ma tête, complètement bouffé par ces putains qui parlent autour, tout autour. Regardez comment on joue, même pas le sous vide. Regardez comment on joue, le feu du vrai. Regardez comment on joue.
Et dans la foule danse, il n'y a plus d'importance. Nos amours passent sous silence. Ah ouais, j'adopte la cadence, j'adopte la tendance. Et pourtant, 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 pourtant. Et hey, c'est moi qui te se fante. Je suis loin devant vous, je cours le matin, le soir, j'en ai tout le temps. Comme pour vous dire que je remue l'air autour de moi, que je pénètre les masses d'air droite devant vous. Être de l'air qu'une idée que j'ai dans ma tête, qu'une masse qui se bouge aussi facile qu'un pied devant l'autre. Un pied devant l'autre, le mien devant, le mien devant, je suis toujours devant, j'y suis, j'y reste. Pourrait pas bouger si facile que vous pensez, moi j'aime courir. Comme pour dire que je cours toujours plus vite que vous. Ça vous plaît en plus de me voir courir comme ça au lieu de faire autre chose, de vous dire qu'au moins au lieu de rien faire, on va courir, au moins on voit qu'il transpire. Je sue en courant, je sue comme vous, vous suez, je sue tout comme vous, je sue, je transpire encore comme vous. Vous pensez que je transpire encore comme vous, mais je transpire, je sue parce que je cours droite. Devant, je cours droite devant vous, je transpire droite devant vous, je suis droite devant, douche, hop, douche chaude, massage, hop, hop, je suis un footballeur professionnel, je suis un footballeur professionnel, vous aimez les footballeurs professionnels, comme eux, je cours droite devant, je vais avancer ma boule, être ma boule, droite devant mon pied, droite devant, je me tape dedans, je passe au travers, je change les règles s'il faut, tout va bien, tant que l'arbitre voit pas. J'ai des gens autour de moi pour que l'arbitre ne voit pas, mais s'il faut, je l'achète, l'arbitre, tout à un prix. Les arbitres, c'est écrit dessus le prix de l'arbitre. Comme les footballeurs, j'ai mon prix dans le dos, je gagne beaucoup, je gagne beaucoup. J'ai pas besoin de marquer des buts à tous les coups, y a pas besoin de ça, juste faire une bonne passe, mais surtout, surtout, courir droite devant et suer. Suez, suez, que ça sente fort à travers la photo, qu'on ait l'impression que je suis à l'article, à la limite de crever, tellement je cours, que je me donne, je me donne, je me donne, à vous, pour moi, pour lui, moi, comme modèle, lui, moi, comme symbole, lui, moi, comme modèle, et je vous y emmène, je cours droite devant, regardez-moi, passez, je vous ferai suer tant que possible, tant que vous aurez l'impression, l'impression que je suis plus que vous. Intérieur, jour, une chambre. Un lit défait, les draps en vrac, la tête entre les mains, je suis assis. Je regarde par la fenêtre, des gens dehors bougent par la fenêtre qui filtrent les sons, ne laissent passer que la gravité des sons et les aigus qui transpercent. J'observe et je tente une traversée, une percée vers la pièce d'à côté où de l'eau, du savon et son odeur tranquille m'attendent. Mais je n'y arrive pas. Là, je reste une stance immobile, une impossibilité à activer les muscles moteurs. Je suis là et mon être n'a pas la motivation nécessaire pour se mouvoir. Une sonnerie, un son plus présent dans la pièce juste là, à côté, retentit. Il faut bouger. Main sur combiné. Combiné sur oreille, bruit dans tête, parler.